Aujourd'hui, on s'attaque au Roi Lion, le film préféré de ton daron, de ton prof de musique et de 95% de la planète. Et donc, c'est parti. Tout commence avec le lever du soleil le plus épique de l'histoire du cinéma. Des girafes qui se lèvent, des éléphants qui marchent au ralenti, et au milieu, t'as Rafiki, un singe chaman, qui décide de brandir un bébé lion devant toute la savane. Tout le monde acclame, mais personne se dit faut faire gaffe quoi, il a failli le faire tomber. Et bam, générique, Le Roi Lion, un titre simple et efficace, et plein de traumatismes. Simba grandit sous la surveillance de son père Mufasa, le roi le plus stylé du monde animal, et de Scar, son oncle dépressif qui ressemble à un chat qui a raté sa sieste. Scar y passe sa vie à parler tout seul dans une caverne, et à faire des monologues de théâtre devant des hyènes affamées. Un jour, Mufasa emmène Simba pour lui expliquer la vie. Tout ce qui touche la lumière t'appartient. Ok, donc le mec explique à son fils de 6 ans que, en fait, toute l'Afrique lui appartient. L'humilité, c'est pas dans les gènes royaux. Mais comme Simba c'est un gosse, il fait ce qu'il faut pas. Il va dans le cimetière des éléphants. Alors attention, hein, cimetière des éléphants. Je ne sais pas pourquoi. Ouais, pourquoi il y a des éléphants. Un cimetière d'éléphants, d'accord. Et là, il se fait attaquer par 3 hyènes. Sauf que Mufasa débarque en mode super-héros. Il met tout le monde KO et repart comme si de rien n'était. Le gars, c'est Batman avec une crinière. Mais Scar, lui, prépare son coup. Il dit à Simba d'attendre de la gorge, fait venir un troupeau de gnous, et là, la scène qu'on n'oubliera jamais. Mufasa tombe, essaye de remonter, et Scar le regarde dans les yeux. Longue vie au roi. Bam, le traumatisme d'une génération. Simba s'enfuit dans le désert. En mode c'est ma faute, il s'évanouit et là, il est sauvé par Timon et Pumba. Un suricate stressé et un phacochère qui pète. Le duo improbable. C'est là que commence Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique! Alors je vois pas ce qu'il trouve de magnifique dans Hakuna Matata. Bref, la chanson la plus relaxe du monde. Traduit en fais rien et réfléchis pas. En gros, c'est un tuto comment fuir les responsabilités en chantant. Et ça marche. Simba passe de bébé en adulte en 30 secondes. Mais un jour, Nala débarque. Elle tombe sur Simba, genre, mais t'étais pas mort, toi? Et lui, il fait genre, bah non, j'ai juste bouffé des insectes avec mes potes. Elle lui explique que Scar a ruiné tout le royaume, que tout est sec, que les hyènes contrôlent tout. Et Simba, il hésite encore. Genre, ouais, mais j'ai pas envie de me battre. Genre, flemme. Frérot, t'as laissé ton oncle transformer ton pays en décharge publique. Réveille-toi. Et là, Rafiki revient, le singe mystique, et lui fout un coup de bâton. Et lui sort la phrase qui a changé des vies. Le passé peut faire mal, mais tu peux soit fuir, soit l'affronter. Traduction, arrête de pleurer et va bosser. Simba retourne au royaume et là, c'est la baston finale. Feu, hyène, éclair. Scar qui fait le lâche jusqu'au bout. Il balance, c'est la faute des hyènes. Et là, karma. Les hyènes, eh ben ils le bouffent. Disney, toujours aussi doux avec ses méchants. Simba reprend le trône, tout le monde chante, et à la fin, Rafiki brandit un nouveau bébé lion, sur la même falaise. Donc, on recommence le cycle du danger. Apparemment, cette famille, ils adorent défier la gravité. Et voilà, le roi lion, c'est l'histoire d'un enfant qui perd son père, devient vegan, puis reprend le pouvoir. Une tragédie grecque avec des gaz de phacochère.